ci chiediamo Malibu Malibu, San Giovanni San Giovanni, ecco no, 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 no a me la musica per me che mette, mette, mette a te, a te a te, a te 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 no, il pescatore, come lo cantavi te ah, sì che bello ma si sapeva che va con lì a te e l'abbiamo caricato bello bello dai, mi fai bene e il tuo amore il tuo amore è la estrella è la estrella è la estrella